James bung 4 chang 8 na hi isimdoh diu ahi. Banner jong itahdoh tauvin, tu chunga dinga ithupiu jong ahin, James kiti Jacob bung 4 chang 8 na isimdoh diu ahi. Bible chang simdoh hitiuve. Jacob bung 4 chang 8. Pathen kom naijun, chutile ama nangho kom hung nai ding ahi. Pathen in athu isimdoh ibonchauva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Pathen kom nai ding tia ahile, a Pathen jong hi hetchet masat angaina khat aumin, Pathen chu iti kholin khol jong leu hen, vannoi mi leiset a eiho hi mihem ten ikholdoh diu chi hilou ahi. Hijongle Pathen tia ihou lai u ahi jeh in, hiche chungchanga Pathen inai diu chu koi ham ti jong het ngai ahi. Mi kimkhat in Pathen aumpoi atiuvin, Christopher Hitchens kiti ho, tutua Tibet a pang nalai ho, chutah le Richard Dawkins kiti ho, Cambridge le Oxford University dunga debate kibolna la pang ho tamtah inei u ahi. Ahile chu jouse hin Pathen umlou ahi, atiuvin, Pathen aume ti ho jong debater inei thotho uvin, amaho chu John Lennox kiti ho, adang dang ho ahi thou uvin. Ahin chulang chu tamtah philosophical question le answer tamtah chu che jong leu hen, tunia dingin hung hapat chom pon tin, thilsem ho ivetna le asem khat um ahi ti akilangin, chutah le se le pha hetna Richard Dawkins iti ho, Christopher Hitchens iti ho uvin jong se le pha hetna hi agelkhoh uvin, ase apha agel u chun, ase ibol a ahile ase kimun, apha ibol a ahile akipha e ti hi amaho tahsan in, chutile chun ase pethei, apha pethei khat aume ti chu moral being khat aume ti chu um thotho ahi. Thilsem ho jouse a kon hin asem khat aume ti iheuvin, se le pha ihetnauva kon hin, hiche jouse a ivetna le hin moral being perfect tah a, achamkim khat aume ti jong chu ihedoh thei uvin. Hitiho jouse hi ivet teng le hin Pathen hi um ahi. A Bible panglou hela Bible sinmona hilou, Hindu, Muslim, adang dang ho toh ikihou teng jongle, chule Pathen aumpoi ti ho toh ikihou teng jongle, hitiho jouse a kon hin Pathen aume ti hi ihechen uvin ahi. Hiche Pathen hi hatchungnung ahin, chule mun jouse a um ahin, chujongle thil jouse hesoh chu ahi. Ti chu hichan chu athumakai tobang thumasan iga tahlang nom u ahi. Hiche Pathen chun nang jong nasem a, kei jong eisem ahi. Vannoi leiset a le asunga thil um jouse ama sem ahi. Hiche Pathen chu nasempa, eisempa ahin. Ama kom inai ding hi thupi ahin. Ama chu um um jeng ahin, ama vang ibol khel a ahile, ama kona hi kigamla thei ahi, ti ahi. Khatna isei diu chun, Pathen a kona kilet mang, kilet ti chu kilet lele, drifting away, drifting away from God. Pathen a kona hi kilet mang thei ahi. Tu jong hin imacha bol lou helin, houin kai louvin, taona mang louvin, mi lah a lha louvin, in a hin um jongle chun, Pathen a kona nagamlat thei. Lot iheuvin, Abraham sopipa taotin, amani hi nei le gou jong ahao lhonin, ahung pem, ahung pem lhonin, nei le gou nei hi chonset hilou ahi. Amu dan le aman dan ithip lou le chonset ahin, nei le gou hi chonset hilou ahi. Abraham, Job, Solomon ahao ngen ahi. Ahile hiche Abraham le asopipa nei le gou jong tampi anei lhonin, ahung khopem lhonin, hiche laiya Lot chu drifting ol ol a, Pathen mipa Abraham a kona kikhin, kilet mang, kilet mang, kilet mang a, aponbuh chu phaicham lama achon be, achon be, achon be a, achaina a chu Sodom le Gomorrah a kichonlut ahi. Hichu ivet teng le hin, Pathen aume ti mana chu Pathen toh kimohna hilou hin. Intention, eilanga kona bol ngai, eilanga kona kigel lhah ngai, eilanga kona thapeh ngai hin. Akhuti lou a le chun, alou thei lou a chu drifting away, kikhin mangna hi leiset a umsa ahi. Tubangin, hiche ka Bible bang hi hin lelha leng, lhahsah leng, ka khut a kon ladoh leng, kilha ding ahi. Ipi jeh ham iti ahile, ka Bible hi gravity tiu leiset a achop khat um ahi. Hiche achop pa chun ka Bible hi achop lhah jeng e. Meithal kap jong leu hen, athal chang hi leng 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 jong le, hoilam khat aphah phat le hung nung hi thotho ding ahi. Ajeh chu achop um ahi. Ilen nau vannoi leiset a hi eichop u ahi. Hiche achop chu ipi ham itile setna dimset in eichop u ahi. Hijeh chun eiho hi Pathen kom ngai dinga tha le jung ipat lou uva, ikigel lhah lou uva le, hitia hi kikikhin, kikikhin, kikilet, kikiletna, kikilet mang ji ahi. Geljang Resort ham a khun chiu tin, boat kong ho kho um in, chu khu thao kithung lou hihen lang, atol um lou hihen lang, hitu khun tui lah kilha hen lang le kilet, kilet ding, nu sung lang peh gei ding. Ipi jeh in, akihenna um lou. Chutah le, atol um lou e. Na hinkho atol um lou va, na hinkho hi phatah tah a pan nalah lou va le, kilet lele, kilet lele ding, tui thuh langa kilet lha ding. Ti chu ahung hin ahi. Samson jong iheuvin, anu le apa Pathen phattheiboh channa jong hintin, Israel mite phattheiboh channa jong hintin, Samson hi asam hung sao ding, ama kona hi Israel mite huhdoh um ding, ti hi Pathen thutep ahi. Amavang, Samson chu ipi ti ham tile, anu le apan jong asam achepeh pon, anu le apan jong khamnathei jong anehsah lhon pon, anu le apan phatah tah in Pathen angansena lhon bangin pan ala lhon in ahi. Amavang, chomkhat jouva ipi ti ham tile, Samson chu drifting away, kikhin mang, kikhin mang, kikhin mang ahi. Achaina a Delilah koma lhunga, Delilah pheiphung aga kikhop a, amit kikaldoh a, gal alel ahi. Samson hi amelmate toh thitha dinga kisem hilou ahin, amite huhdoh dinga kisem ahin, amavang Pathen a kona akikhin mang phat in, amelmate toh athitha in, amit jong akaldoh uvin, Pathen koma ataovin, Pathen in tha apen, avangin amit chu anung peh tapoi ti chu iheuvin ahi. Hiche ho hi ipi jeh hintem itile, Samson chu Pathen thutep dungjuia peng ahi. Pathen in anu le apa koma nao nanei lhon ding ahi. Hitabang bang ding ahi, amite huhdoh ding. Pathen in thu tem jongle, tuna icha inao ho, eiho jeng jong Pathen deisah tah hijongleu hen, drifting away, Pathen a kona igamlat uva le, hiti ho jouse jong hi eiho dinga vamangna thei hi thotho ahi. Eia kona panlahna umlou a le, Pathen chun Prime Minister a imoh koikoi hilou ahi ti hi muchen theijin aumin ahi. Cain jong naobu tum keh masapen ahin, apeng masapen ahin, Abraham le Eve chu akisem ahin. Cain hi apeng ahin, apeng ho lah lah apeng masapen ahin. Bible quiz dunga hi, vannoi leiset a apeng masapen koi ham tia doh ding pa hi kidong talouvin, Bible a tolthat masapen koi ham tia idoh mo ahi. Ajeh chu, Cain chu Pathen a kona gamla cheh, gamla cheh a, a testimony kikhel ahi ti chu iheuvin ahi. Hin gave leu hen, Adam le Eve jong chu Pathen hoitah a asem a, hiche lai hon nalho lhon ding, hon nanam lhon ding, neh le chah tamtah nanei lhon ding, navetsui lhon ding, cha le nao nanei lhon ding ti chu Pathen phattheiboh dimset chang lhon ahi. Amavang, akikhin mang lhon in, Pathen a konin avah mang lhon e ti chu iheuvin ahi. Abang teng le hin eiho jong hi kikhuti nom ahi chu. Ichanga kium nom. Tua jong hi, eiti loi neo laiya chu le pasal gate te kihin tin, pasal gate te chu lupna thum a kimu jou chu. Lupna khat na pasal thum, lupna khat na pasal ni ta kigih khom thei chu. Changpol kikipha a, kampol kikisil a, pasal thum le ni chu kigih khom thei chu. Tulai a bang hi gih khom hah hi chu. Lupna chom chom ahi ngai. Ucha pengkhom jong gihkhom nom lou chu. Lupna chom chom a lup ngai. Lupna chom chom jong ti dau te room chom chom ahi ngai. Kei room a nom poi ti ding nalai. Kei room a extension cord alhung poi ti ding ngan chan. Kei room a wifi ahat poi ti ding ngan chan. Ceiling phaten nabol pouve. Fan akito poi ti ding ki chu. Changlhatna i thanom, kikhin mang, insunga jong, society a jong, kikhin mang ding i tha anom anom ji chu. Ale i mimal hinkho jong hi kikhin mang ding i thanom, i kikhin mang phat le ipi ti da ham. I chang a phat le i lung hung hel ve to. I lung ahel phat le chun la jong chu achuh chuh kingai nom lou chu. Ngui chit chit ho kihol e chu. Lunghelna thei chan a chu la kisoi lunghelna dinga kingai intin, achaina teng le, in a jong kium nom talou a, mol langa kakal doh ngai atia, lunghelna jinga kium chu. Hiche pa jong hi i vetna le hin, lunghel chu chonsetna jong iti deh pouve. Amavang i hetlou kah uva, eiho jong houin a, insunga, society a kona, drifting away, i kitolmang nau jong hi, anom nom ji ahi. Ti hi tahlang nom in ahi. Abang chu pate houin kai ding um talou. Abang chu khanglaite houin kai ding um talou. Khanglaite ho hung kihouto uva lamkai hon, ahilou jongle department, ahilou jongle local committee ho hung kihouto uva, ei, ama in a chu maicham i gasem lou le houin akai mong mong tahih e, ti ho hi min resolution ahin lhah ji chu. Itobang ham resolution, houin kai lou sese vil ding tukum, ti ho tobang u ahi. Ahile i gavil uva le i gavil teu chu kiletsah nalai ahi. Hung tou tau, hung tou tau. Local committee ho ipi thu ta, tia beri ani lhut kum set chu jong kium ahi. Adih tah chu nang chu avah mang nahi ta. Nang chu Pathen a kona kilet mang nahi ta chu. Ahivanga chu local committee ho nga, upa ho nga jongle, nakeng na nipoh thom a, nanop nop na nisei thei nalai. Tahsa thua sei dinga local committee hung ho chu nanga dinga chu natu nacha le sum le pai a nang sanga haolou jo hi maithei chu. Ahivanga lhagao thua sei dinga chu nang chu nakilet mang phat na aman kit dinga hung ahi chu. Hiche tobang resolution lhahkhum thei mipa, hiche tobang resolution lhahkhum thei minu nungah gollhang i um uva le, kiletsahna i lah lou diu. Chalchat um behseh ti di dan chu. Pathen kom nai dinga, houin kai dinga, hopchom toh dinga, maicham sem dinga, lasa dinga, ahilou jongle houbunga kina kimang thei dinga, mihon eitip tip u hi jachat um e tia la louva eiho hin, min eitip uva le, aloupi a kikila kha ji chu. I vahmang nalai tah u hi abang tengle loupi tah in i kilah kha ji uve ti jong hi i tahlang nom u ahung hi ahi. Anina gasei ding ahin, ipi ham tile, tua chu drifting away from God ahi. Tua concealing to confession. Kiselguhna a kona kilhandoh, ahilouleh kiphondoh, tiu te. Kiselguh ti tengle, mi tamtah hi tunia jong hi kei jaona a hi mi tamtah hi i setnau tamtah hi i sel diu ahi. Min amu tah a, min ahet tah a bol bol ding tamtah kium maithei chu. Nang jong na chuti maithei, kei jong pastor hi jongleng ka chuti na um maithei chu. David hinkho chu i vet uva le conceal abol. Bathsheba, agalkon dingpa galkon louhel a, insunga kal le a, a invel avetna le Bathsheba amu a, Bathsheba toh hinkho chu aman chu. Hiche bana chu a inneipu thana dinga angaito kit na, thilse chu aban aban a abol chu. Tol jong atha, jon jong abol. Ti ho tobang chu. Hitia chu David in chonset abol hi koiman helou. Ajeh chu Bathsheba inneipu thana dinga jong chu achangseh ti mai utin, cabinet toh abolkhom lou maithei ahi. Achangseh abol ahi a chu koimachan helou chu. Koiman helou, helou, helou. Ahivanga ta chu chi asel, asel, conceal abol ahi. Hide. Ahile hitia asel, asel a hi, achaina hi, anam pumpi boi boi. Hiche phat na chun Nathan themgao hunga David chu ahung housa. Ahung housal a, ahung kidintepeh a, na hiti e, Pathen angsunga na chonse ahung tia le, chua chu David chu hung kisih nalai. Aphajo chu ipi ham tia ahile, i mitmo a, i jum jeh a, min isosal jeh a kisih jong hi apha khop set hi thou ahi chu. Amavang, hiche masanga kisih chu kisih dih jo hi di dan chu. Hiche masanga ithilse bol khat ngah a, conceal bol louva ngaidam kithum a panlah ding pa chu dih jo ahin. Amavang atamjo hi, kei jaona a mi ijat ham khat atamjo hin, min ahetdoh phat le hung kisih gu pan pan, min ahetdoh phat le hin nga gu pan pan jong hi ana kium nom ji, ti hi imu thei uvin ahi. John bung 8na a jon pet tah a numei kimannu jong chu ipi ti ham tile, khatvei Reverend Demneh Doungel koma, he u, iti dan hia, a jon pet tah a numei kiman a pasal ho hoilang gei ham tia kadoh le, einuisat in, chu popo chu nalungkham ham ati. Answer jong chu sei dih poi. Ale hiche a jon pet tah a numei kiman chu, pasal jong chu um tei ding ahin, amavang chu Bible in achena chain asei tapon ahi. Ijeh inem itile, nilhah khat a isei bang uva patriarchal society hi jeh a, numei nu setna bou hi kitahlang jong hi mai thei ahi. Pasal ase poi tina hilou ding ahi. Hiche numeinu hi Jesu koma ahin pui uva, ama hi ajon pet tah a kiman ahi. Akimatdoh, red handed ahi phatna, ti taute. Red handed ahi phatna ama hi Jesu koma hung kipuilutna, Jesun angaidam ahi. Mi tamtah in hiche kingah hi chu. Ju don in jong, khamna thei nen jong, khamna thei ju hon jong, ahilou jongle setna chom chom nei ho jong lungthim a, ahilou jong jat chom chom a setna nei ho jong hin red handed ihi tah uva hi bol thei ahi, kiti hi chu. Min ahet tah a hi bol ngai ahi, kiti nom ahi chu. Min eisosal tah a hi, o, hiche hi apha ahi, iti nomna um in ahi. Amavang hiche chu apha penpen vang chu ana hilou dan ahi. Tunia jong mi ijat ham khat hin ikoi u dimset ding chu. Khamna thei ju jong tamtah i um mai thei u. Khamna thei ne jong tamtah i um mai thei u. Ahilou jongle ajipa hetlou kah a thilse bol jong i um mai thei u. Ajinu hetlou kah a thilse bol jong i um mai thei u. Anu le apa hetlou kah a thilse tamtah bol chate jong ki um mai thei. A teacher ho hetlou a thil tamtah se bol jong ki um mai thei. Red handed ahi tah a. Churachandpur College a hoilai lai la, ningkum boi a pat hin exam duty ho a kona kihe chu le, mi khel a tou atam e ti chu. Mi khel a tou atam e ti chu. Chu chu anodoh jiu, anodoh jiu e. Akinodoh tah a chu bol ngai ahi ti, ti um ahi chu. Akinodoh tah a chu exam jong chu mi khat mina bol bol di chu eiho dinga chu apha kila ahi. Amavang, hiche chu ipi ham tile, concealing. David in achonset amalkhu a, mi lah a helou hel dan a avaihom banga, ei jong i umna ana tam jin. Tuni sun phat na jong houbung mite ho, ilah uva, hiche tabang inei uva le, conceal ichan gei iselguh jou diu ham? Tu hi kile phat hilou ham? Ti chu thudoh lenpi khat ikikoipeh nom in ahi. Paul chu ivet na hile, Paul hi masa Saul kiti ahi. Saul chu alen, great tina ahin. Ahung pengthah phat na Saul, Paul, Saul chu Paul hung kiti ahi. Saul chu great tina ahin, Paul chu little, neocha tina ahi. Ajeh chu Pathen ahetlou laiya chu ama hi lenpi tah dan a kigel ahi. Pathen ahet phat na chu neocha kahi. Seijui ho lah jong aneopen kahi ati ji. Chonse ho lah jong chief sinner, achonse chungnung kahi ati chu. Paul ahung hi a pat ahi. Ama chu itobang abol a, hougut mi chu, Christian ho suhgenthei, Damascus langa pui ding, hoilang langa pui ding, Christian ho chu suhgenthei ding, atha ding. Mi hon asei uva le, Stephen jong chu, Stephen that lah a chu Saul in pha asah ahi. Ajeh chu Stephen von ho jong chu Saul koma ahin thah u ahi atiu chu. Ahile solchah ho, ahilou jongle Pathen mite ana that, Pathen themgaote ana that, Christian ho ana that chu, hiche Paul lamkai ahi chu. Paul hi hougut mama ahi. Pharisee lah Pharisee, Gamaliel khophang bula hung seilen, Gamaliel chu koi ham tile, ama hi professor ana hi chu. Lekha them tah ana hi chu. Hiche chu hin den ahile aman abol chu ipi ham? Pathen mite, Christian te chu aman a Tha ding, mat ding, tai songkul a kum ding, ti chu ana hi hi jeng. Ama gel a chu, kei Pharisee kahi, kei university student kahi, Gamaliel student khat kahi, ken Juda te chondan abon in kahe, ka smart e, ka ching e, ka them e, ati chu. Ama vang adihtah a hetna achihna ho chu drifting away ana hi chu. Ana vahmang hi chu. Chutah le asetna chu aman ahet lou chu. Ama chalou dan chu ipi ham. Christian te tha ding, hou lamkai ho tha ding, ti ho bang chu ama kisah lou nahi. Tua jong Christian nahi a, Christian te suhchimit dinga lungthim nanei thei a, Christian hou lamkai ho thana dinga lungthim nanei thei le, lhagao mi nahi poi, hougut vang nahi ding. Hiche tabang dinmun chu naso thei, kei jong kaso thei chu. A Paul jong hiche tabang dinmun chat chu ana hi chu. Hichun tuni hin concealing iti uva eiho hin chonset hi isel uva, hiche lai a kona chun min ahet tah a, Paul chu ipi dinga hiche lai lah kan jaosah ham iti ahile, Pathen in vah akho a, akho lhu a pat a chu hung kilang doh bep chu. David jong chu Nathan themgao vin ahousal phat a hung kin doh chu. Ajon pat a numei kiman nung chu akimat jeh a, ama chu Jesu toh kimuto kha hi chu. Paul jong chu vah in kho hile abol bol nalai ding chu. Hichun tuni hin mi tamtah hin ibol thei u hi selgu ahi. Selgu, ichonset a kiselgu, kiselgu. Eichonset a kiselgu gu jing, mi chonset kiphong phong jing te kihi chu. Mi thil khat asuhkhel a le phondoh ding, Facebook a tahdoh pi ding, WhatsApp ma viral sah ding. In thil khat ibol isetna ma le sel ding, koima hetsah lou ding, min eimat doh tah a, achonpha dan a um ding, ti ho hi ilungthim uva um ahi. Judas Iscariot chu seijui 12 lah a, ama chu sumching ahi tin ihe uvin. Ale, Pakai an jong abol u jong hin, ipi um ham tile, Jesu Christan chance apeh hi. Ama vang alung ahei pon. Alung ahei lou phat in, Jesu pedoh in aumin, ajeh chu, ama hi tahsan umdol tah chu mi pengthah hi dinga tahsan umlou chu. Chutabang lungput anei. Mi pengthah le pengthah lou chu ani sei thei pouve. Ama vang ginchat aume, ti thu ahi. Aman sum alan, sum chu kilah in, ama vang hung kisih in, asum chu amanna ding nei tapon, asum lahna te ho koma chun ache in, sum aga nungpeh a le thempu hon asum chu anungpeh kit uvin, asum chu tol a leng lhai. Abang teng le sum jong hi ilahna adih louva, imuna adih louva le sum jong hi amanna ding jong um ji lou e. Amanna ding umlou phat a chu lei khat, leiset a choh uvin tin chu chu Akeldama, thisan lei kiti hi chu. Hiche Judas Iscariot hi le David chu encounter kibol a kisih e. Psalm 51 khu David in Nathan themgao in ahin houset jou a ahin jih chu Psalm 51 ahi. Kanu oi sunga patna chonse sasa hung peng kahi. Lhagao Theng neidalha hih in, lungtheng neipen tia lhasetah a ala sem khu Psalm number 51 khu hung hi ahi. Paul jong chu vah in akho a, ahinkho kikhel ahi. Pathen thu tamtah ajih in ahi. Numeinu jong chu amat uva Jesun, koiman themmo nachan lou le kei jong kathemmo tapoi, chonse tahih in tia kilhadoh ahi. Anung thu mathu vang kiha het poi. Ama vang Judas Iscariot hi Jesu in chance apeh vanga kisih lou ahi. Akisih lou jeh in atumpi chan apohkeh e ti chu ihe uvin. Seijui ho thusim kijihna jouse a hi Judas Iscariot hi achaina bou a kijih. Chuchu alodoh ahi. Hichun tuni hin eiho lah jong hi conceal ibol u. Hiche man a chu conceal bol a phon ding, confess bol ding iti man uvin. Nilhah khat a kasei ham kasei lou ham kahepoi. Hiche man chun nachonset chu houin a mo phon phon hih in. Kei kachena crusade kache jongle mi khut kadopsah lou ahi. Judon sese khut dom uvin, ajong sese khut dom uvin. Apengthah sese hung dingdoh uvo, apengthah lou sese langa tou uvo, akihechen lou sese langa hung uvo, ti ho ken kabol lou ahi. Midang abol chu chonset ahi deh poi. Keima conviction ahi. Ajeh chu, ju don khu la, ama khu pengthah lou khu la ti chu, houin a um thotho ahi. Eiho gel a chu revival program ibol uva, crusade ibol uva le farewell ni jan teng le, langa hi testimony sharing ana sa cheh. Mi thum bep asei lou le, alolhing lou a kigel. Tuchung 50,000 kisumang a koima testimony share bol lou, alolhing lou hiu ham tia kigel. No. Testimony share ibol uvin, abangin, apen a pat a achonset aphong e. Hiche chonset aphonna khun adihlou, adihlou kati chu, khonung chan geiya na a career suse thei akiseidoh ahi. Angaipoi, napenthah le Pathen koma natao a Pakai nei ngaidam in nati le akichai tai. Hilai a hi iphon jeh a kiha penthah jong hilou e. Amavang chu kei conviction kati thu hin testimony sharing bol hi chonset e katina hilou ahi. Testimony share ibol jong ichih thei u ngai. Numei khat chu hung dingdoh in testimony share abol in, kei nupi kahi vangin upa ho toh kakingai ngai jengin, chulanga ho loi jong kahe ati le, upa ho chu kitoldoh tauve ati. Isei nom hile media ethics, ahilou jongle Christian ethics, ethical issue a isei u hin. Itahlang nom chu, nangman chonset nalungthim a nasel a, min namatdoh tah a nanga sang chun, Pakai koma phongin ti thu hi chu. Pakai, hiche kana bol in nei ngaidam in, tin phongin, confess bol in ti. Mun khat a hin nupi ho akikhom uvin, taona point aphon uva le, nupi khat hung dingdoh in, kei, kapau hi sum a aboi le, numei a aboi le, thingnoi a aboi le, tin akap lha tai ti chu. Akap lhah phat chun, miho jong chun, katei o, tiuvin akap uve ti chu. Taona man u chu nasa jeng dan. Amavang, ahung kikhen uva chu, in jouse a hichepa thusim chu kisei. Chun avetsah chu, hichepa career chu ajinun houin a aphoh kar ahi. Isei nom chu ipi ham tile, chonset phon lou ding tina hilouvin, Pathen koma iche diu pa thupi tah ahi. Amavang, nangin counseling nangaichat na le houbung upa ho, pastor ho, counselor ho koma iche uva counseling ilut uva, iphon lhah uva, mentally healthy ihi diu hi dei um ahi. Khatvei a kasei bang chun, counseling iche uva, nachena pastor pan, hiche na issue chu, naboina pa chu pulpit a geiya ahin phondoh kit na le nung che hih in. Koi evangelist hijongle, koi hou lamkai hijongle, na family problem na share, na sum vet, na pai vet, guhthim a na gasei, Pastor pu, kaboina hiche ahi, natia na gasei a. Hiche pastor pa, hiche hou lamkai pa chun mi lah a aphon lele ahile, hiche chu chihthei ngai. Tulai a kibol nom chu chu chu. I koma mi khat hung, lakh 10 kabat doh intin kajipan hetlou lai ahi tile, ajipa message ana thot pai jong kium ahi chu. Nahetdoh lou khat in nang pi hi ima u neikai ahi ti tabang. Itahlang nom chu ipi ham ti ahile, chonset tamtah kinei ihin, Pathen koma isulhah uva, iphon uva, ngaidam ithum diu ahi. Amavang, professional counseling mong mong hia, munpi mong mong ahilou va ahile, mipi lah a chonset phon pa hi, keima conviction kati hi, hiche kivaihomna, midang vaihom chu ken kahepon, keia mudan chu ahile, hiche hi avoid bol thei ahi, avoidable ti lah a category a kaga koi khat ahi. Athumna seinom chu ipi ham ti ahile, tua chu concealing to confession. Tua hi drifting to, vamanga kona kilet lele a kona draw near to God, Pathen kom hin nai ding ahi. Amasa chu kilet mang ho thu isei u ahi. Tua chu akiselgu ho thu isei u ahi. Tuhin Pathen koma hung kikin nai ho sei leu hen. Zakai, Zacchaeus atiuvin, Zakai chu mi nem ahi, ti chu iheuvin, Jericho khopia Jesu Christa che ding ahi ti thuthang ajah phat in, office kaidong ahin, tax collector ahin, office adalhan, amapa chu mipi langa Jesu hungna ding lang chu ana nai phai ahi. Draw near, nai ahi, anai a ana che. Ale, anai a che le mi lah a ding ahi a chu nemthim hiding ahi jeh chun mi mu theilou khat, Jesu jong kimu jou ponte ti ahi, thei chunga, ahilou le thingphung chunga ana kaldoh a. Hia chu Jesun ahin galvet a, amu a, hung kumlhan, tunia na in a kalhun ding ahi. Zakai chu A office mun, alitna, alelna ahin dalha a, Jesu kom, Pathen kom naiya hunga, anaiya hung bang banga, Jesun akimupi a, Jesu chu Zakai in a lhung ahi. Zakai kom nai ahi. Pathen kom nai jun, chutile ama nangho kom hung nai ding ahi, ati. Zakai chu Jesu kom anai jin, Jesu chu Zakai in a alhung e, ti chu iheuvin ahi. Abraham chu veleu hen, Moria mol a chu Pathen in atepna mun a chu maicham sem dinga che chu. Pathen chu mun jouse a um ahi nai. Amavang Pathen in hilai mun a hungin ati. Hiche lai Moria mol a maicham kisemna mun chu Solomon khang a houin kisahna hung hi a, hiche chu Jerusalem temple hung hi ahi. Ahile, chule chun gave leu hen, kum 12 thilong nu jong chu itobang ham tia le, kum 12 thilong ahin, Jesu kom a hung nai. Jesu kom nai a che ahile, apon mang aga tham kha le, adampi ahi ti chu iheuvin ahi. Bible a hi ivet na le hin, Pathen kom nai, Jesu kom a nai a che ti hi imu jing diu ahi. Anai lou jong chu um maithei in tin, hijongle alhangpi chun hitobanga nai a che hi imu ahi. Jonah chu veleu hen, ama hi Pathen a kona gamla ahi chu. Ama hi Nineveh khopi a che ding chu Tarshish a che. Nineveh khopi a che le kilometer 500 che ding. Tarshish lam a che le kilometer 1500 che ding. Ahivanga ama chu Nineveh a Pathen in aseina mun a che louva jam ahi chu. Ajam a le, nem cheh cheh, nem cheh cheh a achaina twikhanglen sunga kilelutna genthei athoh ahi. Drifting away. Ama dinga chu nom ahi chu. Nineveh khopi a che ding, sahlang lenggam a kona hung suh ding, Joppa a kongkai mun a um ding, Joppa kongkai mun chu nem jo teitei chu. Kongkai mun a kona kong sunga chu lut ding, nem ding, kong sunga chu anoi langa um kit ding, anoi a pat a chu kilelha a, twi a kilelut ding, twi a pat a chu ngapin twikhanglen lailunga polut ding. Nem cheh cheh, nem cheh cheh. Aman ahet lou ahivanga, gam a ni gamla ahi ti chu akimun ahi. Amavang, aman alung ahin hei jin, "Salvation belongs to the Lord," ati a. Jonah chu isim uva le iheuvin ahi. Ama alung ahei a le, ngapi jong alung ahei jeng. U-turn, ngapi chun a U-turn ala a, vao gam a alodoh a, Nineveh khopi a che. Hichu ipi ham tia le, Jonah jong phat khat laiya drifting away, twikhanglen lailunga ana lut hita jongle, aman Pathen ahin belin, ahung kitou khin in Pathen koma achen ahi. Twikhanglen lailunga chun gellhahna nei hih henlang hile, hung sohdoh lou ding. Vao gam a jong chun, kei vang Pathen in eisolna kache ding ahi tin, kigel hile vao gam a hung tou den thei, ama vang tha tamtah asen, nikho tamtah asen a, lunggel tamtah asen ahi ti chu imu uvin ahi. Hia chu Pathen kom nai ding iti tengle, tha ngai ahi, kigellhahna ngai ahi, panlah ngai ahi. Hitia hi kilet lele a Pathen koma kilet lut hilou ahi. Drift pa hi akilet mang ahi. Draw iti tengle akinailut pa joh chu hung hi ahi nahi. Nicodemus jong chu ihet u chu la. Ipi ti ham tile, Nicodemus jong hi Pharisee mi ahin, ama jong hi lamkai khat ahin, Jesu Christa thulhangsam ho hi aman ahe jin, hia chu guhthimcha a draw near to God. Pathen kom naiya hung ahi chu. Nilhah khat iti ding ham, janlai muthim noi iti ding ham ahi, ama hi Jesu koma che a houhil. Vangam kalut theina dinga ipi kabol ding ham? Ipi ti vangam kalut ding ham? Jesun counseling abol hi chu, guhthimcha counseling abol a. Achaina chu vele, Bible a vang chun, John bung 3 lang chu ahin. Bible a vang chun Nicodemus chu apengthah e, apengthah poi ti thusim chu akijih tapoi. Ahin Jesu Christa athi chun, Arimathea Joseph le Nicodemus in alung chu alah lhon a, thaotui anu lhon a, phatatah a ajen lhon a, lhan a akoi lhon e ti chu ihe uvin ahi. Hichun avetsah chu hichan geiya chu risk alah ngam ahile, Nicodemus hin Jesu kom ana nai a, Jesun counseling ana bol a hi, Nicodemus jong hin Christa hinna ana nei hinte ti hi mudoh thei jin aumin ahi. Tunia jong hi ajeh a isei u ban jong in guhthimcha a jong Pathen kom nai thei. Iboina ho jong Pathen koma sei thei. Ahilou jongle, ka pastor pa koma ching kate, hilai chun ching kate iti jongle, silou hel ahi. Eiho lai counseling bol jong aha aha ahin. Ajeh chu thu le la hung kisei ho hi, a counseling, counselor a ana pang ho hi, Pathen thu le mentally, physically, spiritually a strong, fit ahilou le boi chu. Mun khat a hin, mi khat hi lei a kichom lha gu in. Abang bang jong le movie dunga imu diu hin. Building sanga sanga kona kichom lha kigu. Police hon agamat ti ho jong um ahi chu. Abang suicide bol nom u hi. Mi khat pa hi lei a kona kichop lha gona, kichop lha gona mi hon atu u chu. Ahile chai police ho akou uva, police officer khat hung in tin. Ipi dinga na kichop lha gon ham? Kichop lha ding hilou ahi. Na hinkho mantam tah nahet lou ham? Kichom lha hih in, tia kho ahi khat a le. Akichom lha kigu pa chun police pa koma chu, ka kichop lha gotna hi hiche jeh ahi, tia agentheina jouse chu asei a le. Police pa chun adou jou pon. Police pa joh chu akichom lhai, atiu chu. Abang teng le hin, counselor ho jong hi achih thei lou va le, amaho joh hi boi dinga mai chu. Hichun guhthim cha a, nachina thei mi nanei ding. Close friend jong nanei mai thei. Ahilou jongle mentor khat le ni nanei mai thei. Khatvei KCC houbung Kangpokpi a khun 2009 hinte thusei in eikou un. Thu kasei la kahung kum lhah hin mi khat in, cha chu pastor jong kahin, Onkho advisor or mentor phatah khat ana nei o, eita eidalhah. Kagel gel ding chu. Mentor ti chu guide eibol ding khat ana nei o tia eivailhah ahi. Hiche tobanga hi lhagao lama jong, tahsa lama jong ei guide ding hi thuguh isei thei ding hi ngai hi chu. Tobang ken Reverend Dino koma thuguh kasei ngam lou, kasei ngam hi chu. Reverend Dino katahsan na. J.M. Paopu, Reverend Doctor J.M. Paopu koma jong hi thuguh kasei ngam hi chu. Kasei sei jeng kati na jong hi ding. Ajeh chu amahon jong eihet, ken jong kahet, chule I trust them. Katahsan chu. Hiche tobang chu pastor ihi mana chu mi jouse kifit lou ahi jeh chu. Mun khat na hi ilunggel isei thei nau nei ngai. Hichun Nicodemus jong hin Jesu koma alunggel boina jouse ahung sei a. Ahung sei chu ipi ham tile, draw near to God, Pathen kom ahung nai pa chu athupi e ti chu iga tahlang nom u ahung hin ahi. Ahile veleu hen, Luke bung 15 lang ivet na le chapa vahmang pa imu chu. Chapa alenpa in achan ding um, aneopan achan ding um, chanu anei neilou chu kihepon. Chanu nei jongle achan ding um mai ti chu. Tulai jong minu mipa tamtah hin nei le gou nanei khamkham u ti taute. Building thum nei hon jong achate khoppi ding agot. Building khat cha neilou, in mun khat cha neilou hon jong aum khamkham, saipi khup khat beh jong chu, ahilou le ponbe khat beh jong chu achanu dinga ahol u mai chu. Inei khamkham u hi minu mipa ten, hiche hi aneo jopa ding, hiche hi alen jopa ding. Tuibong a hardware store khu aneo jo chang intin, chutah le hiche sahlanga in mun khu sanggam thum ahin chu khu alenpa chang intin, hiche laiya Toyota gari hi kachanu kipen tin ti jong um mai thei chu. Chapa vahmang pa jong hin achan ding kihet hi chu. Achan ding kihet jeh chu, Hepa, kachan ding neipen, give me, give me. Neipen, neipen ati chu, achu apan apeh a chi ta. Chintin, apa achan phat hilou chu. Tua nei le gou isei hon chu, chanu jinei phat akanpeh ding loi. Chapa hung jinei a akinchon phat akanpeh ding loi hi chu. Ahivanga chu chu aphat hinglou lai chu hiche chapa vahmang pa aneo jopa hin, Hepa, kachan ding gou chu neipen ta akilah ahi. Give me. Ahile cha chu, hiche jong chu ase hin, Gentile ho lah a che, Israel te dinga Gentile ho lah a che chu phalou hi chu. Kidah um ahi chu. Abana chu nopal thinna, eiho, tulai pao ke nopal thinna kanei chu. Abana chu ju hila numei hile lam chom chom a anopna thei chan anabol a achaina hi. Ipi abol ham tile sum kichai phat na mi jousen adalhah ama chu hoilai a um ham tia ahile. Soh a pang hi chu. Soh a pan jong chu Israel te dinga kidah um ahi chu. Soh kiti chu Israel ten Egypt gam a soh a pan u chu maimai a genthei lou chu. Soh a gapan ding kiti Israel te dinga chu thil hahsa ahi. Soh a gapang ahi. Soh a pat a chu ikichai hilou chu, vohcha avah ahi chu. Vohcha kiti chu Israel te dinga sa thenglou ahi. Thet um mong mong chu chu avah ahi chu. He, vohcha avah chu kichai lou chu, ipi bol ham tile, voh an aduchat ahi chu. Voh an aduchat ahi. Kidah um ngan chang chu akhoi khoi jeng chu. Satan in thil abol teng le ipi bol a, Satan in offer abol chu, khaini, ju, brown sugar, ahilou jongle kidah um, naneh ahile, nanga dinga, natahsa dinga phalou ngan chu. Katung o, chapa vahmangpan jong vohcha an aduchat chu la, vohcha an khu neo te, idam diu ve, idam lou diu chu o, isung u se gam ding ta chu. Idammo diu, ithi lo diu e. Hia chu, hiche chapa vahmangpa chu iti ham tile, a inpi a kona chu drifting away, kikhin mang, kikhin mang, kikhin mang a, achaina chu, vohcha an aduchat ahi. Vohcha an jong hilouvin, kimasih hile, vohcha eh jong aduchat mai thei nalai chu. Hichan geiya chu, kikhin mang jal ahi. Amavang, good news chu ipi ham tile, alungthim a hi hung kigel lha chu. Kapa in a neh lou, neh ja dimset umin, soh le kol dimset umin, keima kipat ingting, kapa koma che tang kate, soh thalhah ho khat na eisem jongle ati chu. Chapa a asem kit ding jong atahsan talou, chule soh jong chu areng um ahi chu. Soh thalhah, nikho thalhah, daily wages ho maimai a eipeh jongle khoh poi. A in a um dandan hilou, toh ding um a le kikou maimai ho jongle khoh poi ti chu. Aga che a, ipi abol ham tile, He Pa, nangma douna le van dounan kachonse tai. Nasoh thalhah khat in neisem in, make me. Ahung potdoh a chu ipi asei ham tile, give me my property, give me. Avahmang chai kemeu chu kichai u, apa koma chu ipi asei le, make me, neisem in. Give me a kipan, make me a kichai. Hia chu apa in, ei, kengchot se peh uvin, bongnou thao tha peh uvin, ponchol a peh uvin, chule khutjem bu peh uvin. Hiti ho jouse hi lengte kilopna khat ahi chu. Ahile chai seinom chu ipi ham tile, hiche chapa vahmangpan draw near to God. Apa koma ahung kikhenna hi ama dinga damna ahi. Pon loupi asil tai. Kengchot loupi, kengchot ipi dinga asih piu ham? Soh chun kengchot asih lou chu. Kengchot thu asei uva le, mun khat ahin, kho khat ahin, ucha ni aume. Keiti loi neo lai chu tata kengkoh mai chu. Loi ichin jongle tata kengkoh. Hoi ni kai jongle tata kengkoh. Chi china tata kengkoh ahi. Tulai kimu talou mai thei. Kho khat a ucha teni hin, a upa hin bazar a che a, tata kengkoh thahsah khat ahin kichoh le, anaopa in a nim hin, anaopa tata kengkoh chu se hi chu. Tata kengkoh chu rubber ahi, aset phat le kiat lha, aset phat le akeh phat le khun, tata kengkoh adang ho, asesa ho khat kiat lha a, mei a kisang a, kisang nai a kibeh ji hi chu. Anaopa kengkoh aset phat na hi a upa bazar a che a thahsah khat ahin kichoh hi, a set peh ama, alui chu akibeh hi chu. Ahile kengkoh iti teng le hin, mihem a dinga hi, loupina khat jong hi, chule mitna khat jong hi, kengkoh neilouva ana um ti chu, Israel te dinga chu soh ahi, soh hi tapoi tina ahi. Tuni jong hin, chapa vahmangpa banga, hava vahmanga, neh dinga lom lou lou, umna dinga lom lou lou a vahmang mang tamtah i um mai thei u ahi. Hiti ho jouse chu hile, draw near to God, Pathen kom nai kit leu hen. Pathen chun, chapa vahmangpa apa chun, ana nga nga jeng chu la. Ana nga nga jeng. Ei, ka chapa iti um dem ta, ana nga nga, ahung phat na, golvah abol peh bangin, Pathen in ama kom nai dingin eingah jing uve ti hi itahlang nom u ahi e. Alina, achaina chun, feelings to feeding. Feelings, lunggel, theina, hetna, nopna, hitia feelings, emotion, feelings, sentiment inei ve. Feelings iti teng le apudol ahin. Emotions iti teng le asunglang jep ahin. Sentiment iti teng le, ipi ham, asunglai gel mong mong dana kila ji. Tua chu feelings inei ho mai mai a hi hinkho iman uva le Pathen kom inai thei lou diu. Feelings hilouvin, feeding, kivahna, an nehna hi ngai. Hiche feeding chu ipi ham, na kivahna ding chu. Chapa vahmangpa chu voh in aduchat chu. Amavang Pathen chate kivahna diu hi Bible ahi. Bible hi lekhajoh tina ahin, lekhabu 66 um ahin, kitepna thah le kitepna lui um ahin, kitepna lui chu lekhabu 39 ahin, kitepna thah chu lekhabu 27 ahin, kitepna lui chu hop li in akihom in, dan thu um in, Genesis a konin Deuteronomy chan chu dan akijih in, abanin Joshua a konin Esther lekhabu chan chu thusim history ahin, lengte thusim akijih in, Job a konin Song of Solomon chan, hilai chan chu ipi um ham tile, poetical books ahin la akibol in, abanin hiche jou a konin Isaiah a konin Malachi chan chu gaothu kisei in, abanin Matthew a konin John chan chu ahile kipana thupha ahin, Solchah lekhabu chu houbung thusim ahin, abanin Rome a konin Jude lekhabu chan chu lekhathot ho ichon ding dan u kijihna ahin, Thuphon chu ahile ahung lhung ding thu kijihna ahi. Tun abul a konin hinla leu hen. Dan thu chu Jesu Christa dinga bulphuna ahin, thusimbu chu Jesu Christa leng ahina, nikhat tengle leng ahi ding vetsahna ahin, poetical book, jaila, lapao chun ahile Jesu Christa lhangaina la kisahna ahin, themgao ho chu ahile ahung ding dan, athi ding dan ijakai kiseina ahin, chule kipana thupha chu ahile hiche lai muna chu akisei bang banga Pathen thu aguilhunna, Jesu Christa jal a hinna inei uva ikipanau ahin. Solchah chun ahile houbung mite ho kipana thupha jop jouse houbunga i umdan u ahin, adang ho chu Rome a kona Jude chan chu ahile Christian te, houbung mite te, houbung mithengte ichon ding dan u ahin, abana chu ahung lhung ding thu ahi. Vele chun abona chu Genesis to Revelation, Alpha le Omega ahi. Akijih dan mong mong, akigol dan mong mong. Dan thu nasim nom a le Matthew kasimna chun dan um hi ve ta, Genesis a na, Exodus, Leviticus na chi ngai chu. Jaila nasim nom a le Joshua chi le chun jaila um hi ve ta, Job a kona Song of Solomon chan um ding chu. Themgao thu nasim nom a hile Solchah lekhabu chi tang um hi ve ta, langkhat a met. Akigol dan mong mong jong hi Pathen thu eiho dinga bihchat a um ahi. Hinna thu kigol lut ahi. Achaina chu ipi um ham tia le, hiche hinna thu hi aladoh jong gaosap chang ding. Aladoh, hiche Bible hi, hilai a kona, hiche themgao thuphon a kona, kahinna thu ladoh um a le, gaosap chang ding. Ti taute. Alou jong akoi be jong hithei lou ding tia kikhum kha chu inei u ahi. Hiche hi nupi ho dinga jong phaset, gollhang ho dinga jong phaset, chutah le pastor ho dinga jong chonset thu, chonphat thu, ahilou jongle gitlou thu, mou thu, teh thu, chapang thu, tehse thu, ahilou le gal thu, abana kimkei a um ahi. Edit bol ngailou, revise and enlarge bol ngailou ahi. Tua lekhabu inei ho khu la, class 11, 12 lekhabu ho, hichan chan sa khu la, ivet na le, a company, publishing house ho ivet na le, hiche kum a kiprint in, reprint, reprint, achaina, revise, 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 kisem be be chu. Eiho houbung ho, kilona ho jong veleu chun. Assembly nei phat le tukum a resolution khat kilha, akhoh vele ivet na le dih talou, kithah khel kit, kikhel kit, kikhel kit. Bible vang chu, kikhel kit, kikhel kit umlou chu. Ipi dinga kikhel kit, kikhel kit chu umlou ham, iti ahile. Pathen in ahinna hu alha khum a, kimkei a, eiho dinga, eidalha piu ahi. Tunia Pathen kom nanai nom ahile. Bible toh kitoh a, nache lou ahile. Feelings a nache a le boi ding ahi. Feelings chu chonset hilou. Amavang, doctrinal issue, ahilou jongle natahsan, nabulphuna dinga feelings hithei lou ding ahi. Na emotion jong hithei lou ding. Biblical ahi hung ngai ding. Hichun Bible loupi tah inei uvin, nahet nom um le Bible a ve in. Amavang Bible velouva, khat navet na le dihlou ding. Khat feelings a nakipui a le dihlou. Ajeh chu amanu amapa feelings kichai phat le boi ding ta. Amanu amapa chu atehset phat le najui dim talou ding chu. Najui thei pen, nakingapna thei pen chu Bible hung hi ding ahi. Quran jong um chu la, Gita jong um chu la, hou lekhabu chom chom um chu la, ipi dinga Bible bou. Muslim ten Quran a inei chu la. Ipi dinga chuchu isim lou diu. Ipi dinga Gita isim lou diu. Ipi dinga adang dang isim lou diu. Ajeh chu Bible a hi Pakai Pathen in hitin asei e, "Thus says the Lord," kiti hi 3800 times kijih ahi. 3800 vei jen hi Pakai in Mosi koma hitin thu asei, Pakai in Isaiah koma thuphon, Pakai in Paul koma asei, Pakai in hitin asei ti hi 3800 vei jen kijih ahi jeh hin Pathen thu ahi kiti ahi. Amavang Quran a chu chu umlou ahi. Adang a chu umlou ahi. A Bible hi. A Bible hi natahsan ding ahin. A Bible kalval a thu nahol a, a Bible kalval a na feelings a lhagao mit in nati le, chomkhat chu phana natin, thoulou maithei ahi. Ti hi tunin iga tahlang nom u ahi. Hia chu eiho a hi feelings to feeding, Pathen thu a feeding bol ngai chu. Eiho jong hi ikivah vah nau chu la. Kei jong tukum kumbul langa chu program kahou intin, gambih program eihon area program ti, area program ka host, hoilang lang kachil le stress kanei intin, chuphat na Samaritan a hi in polut u chu. Ka BP chu check uva le 160 aphah intin. Midang chu 160 jong boi lou chu, kei kaboi chu. Lou eineh sah uva, chua pat na BP lou kikhen lou a kaneh chu. Ahile vohsa ha ne hih in, sugar jong kicheck ngai, chini na, alhum na ha don lou ding ahi, stress na ha nei a le, sugar na nei ti sa na ha nei a le, nanga dinga chu na uric acid sang ding ahi, protein na ha nei a le, nga umna, atui umna ho chu na ha nei le, hilanga sukha ding ti chu. Feeding, na tahsa jong hi ipi na neh ham, na neh lut pa chu hilanga hung ga doh ahi chu. Abang chu nahile, ei, chapang chu amit hoina dingin anun chi aneh ngai je, anao vop phat le, ei, chapang naosen chu asunga um chu ahoina dinga chu nga aneh ngai je, ahi ham ahilou ham kahepoi o. Nga aneh le maths them ding ahi. Aloi jong le ipi ipi ham anche khat chu aneh le pha ding ahi. Tia chu min atui, bongnoi, theitui, tuitui bol chu. Ei bang chu ineo laiya inun cho chu bol lou chu o. Ei, inu ten ipi bol uva. Nao vop lai phat u le, meihol aduchat u, meihol aneh u. Songol aduchat u, songol ahet lut u. Beri vam ahet lut u. Hiti ti kipah jong hi vangphat um nalai. Kivom kei le kilom e. Midang vang chun le chom chom abol hi. Eiho a chu cho chu hilou. Itu imang kineh hi cho. Satan in eipeh ho hi damna ding umlou ahi. Chubanga chu nang jong na lhagao hinkhoa feeding nabol dinga le Pathen thu a nache ngai hi. Genesis bung 1 chang 1 jong hi, Genesis bung 1 chang 1 jong hi seidoh jou hoi hilou chu. Langkhat a sei dinga chu, semtil in, in the beginning, Pathen van le leiset sem tai chu, God created the heavens and the earth ati chu. Vetong o, scientific idea chu time, force, action, chutah le space, matter hi chu. 1882 a scientific idea khat ana pohdoh chu ahile, thil jouse a hi time aum ngai, phat aum ngai in, force tha aum ngai in, abana chu natoh action aum ngai in, abana chu space mun aum ngai in, abana chu matter thil khat aum ngai ati chu. Semtil in time, in the beginning God created ati le chun force, God, Pathen chu force hung chu, created action, van le leiset asem, the heavens, space, and the earth, matter. Ahi ti bang hin tin kati o, Genesis bung 1 chang 1 jong hi scientifically, ahilou le ipi ipi jat chom chom bol lou asuh sim jou jai lou. Hiche don lou hela feelings ana che a, hiche don lou hela gangchal a lhagao mit in nagot nai le, Pathen toh nakinai lou ding ahi. Nagamlat jo ding. Nagamlat phat le, twikhanglen noiya naum phat le, nakisih man le navangpha ding, nakisih man lou le, Judas Iscariot banga iboi pai thei ahi ti jong hi iga tahlang nom ahi. Conclusion, thuchaina langa dingin, Bible chang chu chang 7 a pat a chu isim a le isim chai lou hin, achaina langa sei chu, He will lift you up. Ama chun, hitia chu Pathen kom naiya i um uva, i kineosah uva, pan i lah uva le, Pathen chun na choisang diu ahi, ahin ti chu. Veleu hen, Joseph chu a insung miten apenpi ho chun amat uva, kokhuh a alelut u chu, asongkhol chu ana sut lhah u hi chu. Ankhote hon apan akhuipeh chu, songkhol chol khat chu. Abana chu hiche Joseph chu ankoten ana suhlhah uva, akiuva chu Midian miten akichoh uva Egypt gam a kijoh a, Egypt gam a chu soh a pat a le Potiphar in neipin jong hiche asoh von chu asuhlhah pi kit ahi chu. Hiche jou phat na chu jail a min, jail a chu jail von akivon kit na le Pharaoh in ajutlhah pi kit chu. Joseph hin avon thum vei amansah ahi. Amavang a character amansah lou ahi. Joseph hi avon thum vei kijutlha hin, amavang a character kijutlha jou lou ahi. Ajeh chu ama Pathen koma naicha ahi. Genesis 39 isim a le, God was with him, or Joseph was with God, iti dan. Chuchu hi jeng ahi chu. Hia chu mihem chu Pathen kom anai teng le, songkul a um jong le, Pathen toh um. Kokhuh a kilelut jong le um. Soh a um jong le um. Ti ho chu ana um ahi chu. Ale, Daniel loi ho chu ipi ti kit tauva. Meilhum sunga lenlut ding ahi tauve. Amaho hi abohkhup louva, hiche hi thu anit louva, abohkhup louva le. Amaho loi hi meilhum sunga bohkhup ding, meilhum sunga kilelut ding ahi. Amahon asei chu, O, nei lelut uvin, ka Pathen uvin eihuhdoh diu ahi. Eihuhdoh lou u jongle, nangho thilsei a hi milim semthu a chu kabohkhup lou diu ahi, chu katahsan uvin anom poi. Eiho a chu le kadam a le, Pathen nangma hi, Pathen hi katahsan ding ahi. Tuchung kaboi ding hi Pathen neisuhlhap peh in. Tuchung kaboina kona hin neihuhdoh a le, Pakai chu nang nahi ti katahsan mong mong ahi ti ikihahsel jal lou. Daniel loi ho vang chu eihuhdoh hih u jongle Pathen chu kanai thotho ding ti hi chu. Eiho a le thil khat imu ding a le Pathen ha nai jep ding. Imu lou a le hun jong kai talou ding ti te. A Daniel jong chu lion, hiche keipi bahkai hung sunga alelut ding chu. Ahivanga ama chu ruler lenpi tah ahung phan tin. Tulai veleu hen, khatvei a chun IPS officer retire khat ahung in, political scientist khat ahung lhon in, keiho koma kageisah uvin. Aman asei chu, tuchung boina hi Manipur a IPS ho oimo chu, ama IPS ahi chu. Hatah a oimo. Oimo chu oimo khel maithei, oimo khah maithei. Chuchu ama thu ahitai. Kei jong thudih thutah kabol jeh in officer hon transfer eibol lele uvin. Amahon abol thei sun chu transfer ahi. Ken kabol thei sun chu ka um umna thudih kapohdoh ding chu ahi ti chu. Abang teng le hou lamkai ho lah a jong um thei hi chu. Transfer posting a len khat chun, hichepa hi a-eng thim e, gari lhun louna khat, network lhun louna khat a kitransfer ho ti thei. No problem. Kei chunga hung lhung thei, mi chunga hung lhung thei. Amavang, Pathen kom nanai a, Pathen toh nakinai a le, alavai penpen a transfer kibol jongle khoh lou. You don't need a better platform to get God's favor. Pathen deisah ichanna ding jeh a hi houbung lentah khat a pastor hi tete ngailou pi chu. Bill hoitah khat na um tete ngailou pi chu. Delhi langa pastor, no, Delhi pastor chu chonset hi. Delhi a pastor ihilou jeh a chu Pathen eimanchah lou ding tina hilou chu. Lamka langa sei dinga KBC ho dinga kei KBC kahi jeh in, KBC thusei gunset nei la hih uvin lang. Houin ahoi dompi na kanei u chu Central Church B Vengnom hi chu. Hiche laiya pastor kahilou jeh a chu kei chu man theilou dinga kakigel a le kadih lou ahi. Abang teng le i posting na mun, i transfer na mun jong chu abol ho chun intentionally abol jong um intin, unintentionally hetthem jeh a abol jong um intin, hetthem lou pumpum a abol jong um intin, hijeh chun i posting na mun jong kikhel, kikhel, kikhel jing ahi chu. Kei ka posting na masapen chu Singngat ahi chu. Singngat a kaga che a ipi kabol lou, bol ding umlou, khekeh kakisui le kichai. Gukhe kasui a, phai a kapuh jeh a kajuh ji chu. Sum a chu houbung la ho kachoh jeh a houbung a kakoi chu. Mou gop ding la umlou, mou lhah ding la umlou, thinglhang a tah chu kium jeng. Lhandoh ding la umlou. Pastor Mangmon in taona mol khat abol a, hiche taona mol a chu Pastor CCPP ama thenso sah uva, thenso nauva chu cabin loi, ahilou hall loi, ipi ipi loi thenso, kei chu khat ithenso sah uva, ithenso sah u chu ipi ham tile, bu hi chu. Ahi chu bou thung kithenso a kihung vale le. New Lamlen a kache le, houin asah uva, bu kathenso kit. Kahung kit, Sugnu langa posting eipeh u kache kit, Sugnu langa kache le, houbung lamkai khat in, Pastor pu, ebu khat kasan kathin su te ta kache kit. Neihsel veng kahung le, ebu um kit lou kasah kit. Nga khat kathin a kathin su kit. Lailunga ama hile. Kei jong neikou thei uve. Abula chu Bible chang jong sim ding kihe lou. Tua hi Bible chang tamtah kanei tai. Iga tahlang nom chu ipi ham tile, abang tengle i posting na mun, i umna mun ho hi thupi kisa ahi. Athupi nai amavang. Hiche lai muna Joseph kiti ho, Daniel kiti ho, Daniel le aloi ho, abonchauva hi amun in apoh ahipoi. Pathen toh kinaicha amu chun, Pathen in sangpi tah a adoh sangna pau chu eimudoh sah u ahi, ti pa chu tunin iga tahlang nom in ahi. Tichun tuni hin, draw near to God, Pathen kom naiyun. Pathen a kona nakilet lele, nakilet lele, nakilet mang jal ding ahi. Chutah le mi ijat ham khat chun, asetna chu conceal abol in a-im, a-im, a-im jengin, mi khat amatdoh tah a, red handed ahi tah a, chatloh lou jong umin, chong chu hilou ahi. Amavang mi tamtah setna, gentheina, hahsatna tamtah ana toh tau jongle, Pathen kom hin vel kit a, Pathen angsunga themchang a, Pathen angsunga loupi tah a, Pathen vangbohna chang tamtah inei uve. Ibonchauva hi tukhang a hi feelings a ikipui lou ding, feeding. Bible a ikipui lou uva ahile, feelings maimai le, thulamleng maimai a ihinkho hi Pathen toh kikamat tahtah lou ding. Hichu ikikamatna diu pen chu Bible ahi. Ijeh inem itile Bible a hi athu um ahin, athu a chu nachon lou a, adang dang a nachon a le, athu a chon lou nahin, athu a nachon lou a le ama toh nakigamlat pai ding ahi. Eiho ding ahin, mun hoi, mun pha ti hi um jongle, Pathen toh nakinai pou ahile, ahoi apha umpoi, naumna mun mun a chu Pathen in namanchah ding ahi. Joseph jong Egypt a kimangcha, Daniel jong Babylon a kimangcha ahi bangin, eiho jong Pathen kom nai leu hen, iumna jouse uva hi Pathen manchah ahi diu ahi ti hi, tusun phat a kitilkhounau hihen lang, iseidoh jouse bonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen.